Ein af mínum betri ákvörunum var að skrá mig í íþróttafræði. Af hverju var það svona góð ákvörun? Bara innfaldlega því að ég elska íþróttir og allt sem þeim tengist. Frá því ég man eftir mér þá hef ég alltaf verið á fleygiferð. Alveg frá því ég eignaðist mitt fyrsta hjól eða rendi mér á skíðum 2 ára niður allar brekkurnar. Það var ekkert sem gat stoppað mig. Passar með því? Þegar ég var 16 ára þá fór ég í æfingabúðir með skíðaleiðinu mínu til Norax. Snemma í ferðinni þá slasast ég mjög alvarlega og fékk mænuskaða. Einn læknirinn sem tók móti mér hérna á Íslandi, hann sagði að ég ætti eiginlega ekki að vera á lífi. Það sem ég fannst eitt að erfiðasta við að komast aftur út í lífið eftir slysið var að finna fyrir vorkun en að láta samt ekki hafa áhrif á mig. Besta leiðin til að takast á stöðuna var að finna leiðir til að skora sjálfa mig. Að halda áfram að hjóla og halda áfram að skíða og halda áfram bara að vera ég sjálf. Og að vera stelpan sem lætur ekkert stoppa sig.